Herkese merhaba. Teknik servisimize gelen 14 kademelik pompanın arızasını çözmek için bloğunu açacağız. İçeride plastik tabakaları mevcutta. Şikayet şu: pompa çok fazla akım çekiyor ve hiç dönmüyor. Burada da zaten sıkışıklıktan belli. Hiç dönmüyor. İçerisinde kum, çakıl vesaire gibi parçalar sıkıştırmış olabilir. Böyle bir şey varsa tek tek tüm kademeleri temizleyip bu şekilde hazır hale getireceğiz.